Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, имам Ахьмада, Даримис далийна долчу сахьихь долчу хьадисехь: خط رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده ثم قال: АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хила цунна, лаьтта тӀехь цхьа сиз хьаькхира-кх. Цул тӀаьхьа элира-кх цо: هذا سبيل الله مستقيما. ХӀара АллахӀан некъ бу шуна нийса хила болу, нийса хила болу АллахӀан некъ бу шуна хӀара аьлла. وخط خطوطا عن يمينه وشماله. Цул тӀаьхьа аьтту агӀор, аьрру агӀор сийш хьийкхира цо. ثم قال, элира-кх цо тӀаккха: هذه السبل ليس منها سبيل إلا عليه شيطان يدعو إليه. ХӀара кхин некъаш ду шуна. ХӀокхерах цхьа а некъ бац шуна шена тӀе шайтӀа хӀоьттина долуш бен, оцу хӀора некъа тӀе кхойкхуш. ثم قرأ, цул тӀаьхьа АллахӀан аяташ дийшира-кх цо, عز وجل: وأن هذا صراطي مستقيما, боху АллахӀ Дала. ХӀара шен некъ бу шуна нийса хила болу, нийса хила болу некъ бу шуна шен хӀара. فاتبعوه, тӀаьхьадазалаш шен некъан, ولا تتبعوا السبل, кхечу некъашна тӀаьхьа ма дазалаш, فتفرق بكم عن سبيله. Шу кхечу некъашна тӀаьхьадазахь, сан некъа тӀера дӀакъастор ду шуна шу.